Et puis pour terminer cette édition, Dimoun i koz ou, c'est le tube interprété par le Seychellois Richie B qui cartonne en ce moment et dont tout le monde en parle, mais aussi qui s'impose comme un des tubes de cet été. Le Seychellois de 27 ans explique qu'il a composé cette chanson pour faire état d'une vérité. On parle toujours de vous, peu importe que vous fassiez le bien ou le mal. Richie B annonce qu'il sera à Maurice en avril pour nous faire découvrir ses autres titres. Interview réalisée par Kavina Ramparsad. Salut Maurice, Laila, c'est moi, Richie B. J'ai 27 ans, des Seychelles, et c'est moi qui chante Dimoun i koz ou, kouma mo'nn aprann ki pe touye lor lil Moris. E to kone, kwa ki'nn pous mwa pou fer sante la, se ki to kone, dan lemond antie, tou seki to fer, li kapav bien, li kapav mal, tou dimoun koze. To kapav inn bien travay, to'nn ramas to kas, to'nn fer to lakaz, to'nn ena enn biznes, to'nn marye, to'nn ena zanfan, dimoun koze, hein? E lerla ki'nn inspir mwa pou fer sa sante la. To kone, mo kone zot pe atann mwa vinn Moris, aster nou pe rant dan fevriye, semenn prosenn la. E mo'nn aprann ki Morisien pe rant dan karem. Lerla pa pou kapav vinn lor Moris pou fer konser dan karem. Savedir, mo'nn aprann osi ki avril, karem la fini, Morisien rant dan Pak. Savedir, mo donn zot tou randevou ki avril, Richie B pou dan Moris pou Dimoun i koz ou. Dakor? E enn lot zafer ki mo anvi dir zot ankor ki Dimoun i koz ou, li enn single an se moman la. Me, kan mo pou vinn Moris, mo pou fer so version album. Savedir mo pou fer Morisien konn bann lezot sante, bann lezot sanson ki Richie B ena. Dimoun i koz ou. Ou grosi, dimoun i koz ou. Ou megri, dimoun i koz ou. Ou mars dan bis, dimoun i koz ou. Si ou pran taxi, dimoun i koz ou. Sot, me ki sa, sa, sa? Richie B de Seychelles, bientôt à l'île Maurice.